Dui cótta training diyóre hon hísafor íba military bonibó de, híyan onorattú sual aiyé né? Min Aung Hlaing ore asé yián hoó zadde, añára military baziyó añára goliyum, híyan monot rakís. Kintu añárar dabi fura gorá foribó tui Min Aung Hlaing ottún. Ek lombor, ziín IDP camp or ziín Sittwe Mrune mazé ziín Ruáingga ókkolore 10-20 bosór duk fobor, hítarare zasé, ítarar zagat, ítarar bíçat, ítarar hók, ítarar right, full den to acquire zasé, full security force loi zasé, hítar zagat mazé hítarare diya foribó. Dui lombor mazé fura Arkan Ruáinggar hók de yían, Ruáinggare genocide goijjé de híyan zasé, tottú zasé, fura duniyare zasé, híyan elan diya foribó. Tin lombor, Bangladecór mazé duk faidde 10 bosór, 7 bosór ói zargói, hítarare zasé full acquire di, hítarar right, hítarar hók bekkún diyóre zasé, zar zar bíçat tare tare diyóre zasé, añárar right bekkún fura gorí baade, gór fura diyóre hín bañdí di baade, añárar hótifuron di baade, añárare genocide goijjé de híyan hosurmon tui boni baade, duniyattú zasé híyan tottú elan diya foribó. Tarfor añára military baziyó añára goliyum. Kintu military goríbar age zibá tui kanun baindós, íba 1953 kura céce nái, uferdi íba báñga foribó, 1982r kanun, íba hámaka tottún báñgi fela foribó. Tarfor Ruáingga military baziyó añára bonibólla añára razi así. Kintu híyar age añárar acquire, añárar right, IDP camp or mazé hítarar zagat, hítarar den to acquire right, hók bekkún diya foribó. Ziín camp or mazé duk far, hítarar national ID bekkún di baade, full Ruáingga hók date yían, Arkanor mazé yían elan gorí baade, tarfor añárattú mone hoódde, tor fúañti añára ham gorí fariyum. Kintu tottú hosurmon tuara foribó, añárare genocide goijjé de híyanor, tottú yían hosurmon tuarai, añárar right full acquire di baade, tarfor añára military bazi goli farir. Honó acquire sára, honó añárattú Bormar mazé kanun asé re hondilla, uggúa ki sára, without citizenship sára military boni no fare. Tui añárare honó citizenship no di, ene ek lohóñçor bóli Ruáingga military mazé loir hoiyóre elan diyóre zasé, bola zuri, mojbur gorí military hamor mazé thiañ 1 lak 15,000 thiañ di sole ek bosta diyóre, hon hísafor military loódde tui? Fokkara hín no goríc, goddari ham hín no goríc, fura Ruáinggare muúntu dhal use no goríc. Politics in use no goríc. Aññí fura koumoré yián hoiyúm de ki, Min Aung Hlaing or politics tún onará basi táko, hítar sailottún onará basi táko. Hín zasé dhal use gorí fissá óñçedde, hín zasé giya gorí de, ek din añárar azadi cánti híyan aibó, Min Aung Hlaing or din céc, Ruáingga zatir Arkan dec. Híyan monot, onaráttun monot raká foribó. Assalamu alaikum. Aziya bicí onará bekkúnor muúntun ekkán bicí urgent hóbor loi onará bekkúnor muúntu házir óiyi, aññí Hec Ali Amor. Onará hoói faróne, yiántun hoddin lóti zibá Bormar militaryr uzir bodda Min Aung Hlaing asé, híbaye ki sail cúru goijjé dé yían onará hoói faróne? Hás gorí, yiántun hoddin lóti Min Aung Hlainge zasé ekkán bicí sail gúraiyé. Zehón Min Aung Hlaingor military Arkan state or mazé zehón fissá úñçi zargói, úñçi zargói dé thaim híbar mazé Ruáingaré kissú mani national democracy der en hoiyóre zasé, héndilla mani dhal insaniyotor hátere héndilla hók der hoói, héndilla Ruáingaré zasé dhal use goríyore zasé militaryr mazé goláibo hoódde hotá híyanor babute onoráttu hoddúr biccáci lager hoódde yían babute aziya hotá hoiyúm. Kintu híyan biccác goródde hotá yían ói, yían sóiyi elan goijjé dé, Ruáingaré militaryt goláibo hoiyé, Ruáingaré dent wakkuaré dibo hoiyé Min Aung Hlainge. Military híinoré zasé 1,15,000 thiañ ek baccá soil dibo hoódde híyan zasé sóiyi dé yían, deputy commander e elan goijjé dé ki, ek baccá soil diyum, 1,15,000 thiañ diyum, ziín Ruáinga military noiya add goríyum hítararé. Ehón sair fañs lóti Ruáinga military ókkol héndilla training olla hoiyóre, héndilla sekkéñ mazé aijjé dé asé, héndilla 200 training. Mottoro Bormar military ye Ruáinga ziín military mazé golar, hítararé training dibo dé 200. Yar bicí no. 200 training diyóre hon hísafe íba military bonibo dé, híyan onoráttu suwal aiyé né? Yían kintu ói military boni fare, hondilla bonibo dé. Zehón Arkanor mazé Min Aung Hlaingor bol homi giyói, military zehón fissá uçér, Min Aung Hlainge zasé hókum diyé dé hondilla, militeri bec ókkol Arkanor mazé mani fathái dibolla. Toi endilla zehón hókum zehón óiye, toi Arkanoré zora zora siná foribó Min Aung Hlaingor militerittún. Kintu híyan zasé Min Aung Hlaingor militeri zasé Arkan honnán mazé ki asé hoódde, Arkan hondilla de, Arkanor bútore honnán, hondilla gorí zaa foribó de, honnán mazé zol howá asé de, honnán mazé gas howá asé de, híin kintu ziín oror militeri ókkole nozané. Híyanolla bóli zasé Ruáingar militeri bicí nit óiye. Híyanolla bóli Ruáingar militeri bicí nit, arjent zorurot óiye Bormar militerittún. Toi ehón ítara noiya gorí militeri ítara hontú ed goríbo? Ítara ed noór, ítara Rengumottú ed goríbolla saiyé, boóut esteitottún militeri ed goríbolla saiyé, kintu ed gorí nofarér. Ziín nojuwan ókkol asé, hítara Thailandor mazé zargói. Ziín Yongumor, Mandillar, ikká tikká fálana dosánar esteitottú Min Aung Hlainge zasé militeri loibolla sail, kintu éçe zasé Min Aung Hlaing an kamiyab óiye. Híyanolla bóli militerir mani bola zuri janta sórkare zehón ham yían gorér, kissú yut ókkol zasé Thailandor mazé zargói. Toi ar honikka uwé nofai, Arkanor mazé Ruáinga ókkolóre dóijje, Bormaye Min Aung Hlainge zasé militerir mazé goláibolla. Toi onorattún hotá bicí honó hoibólla aññí nosaiyúm. Militerir mazé Min Aung Hlainge eccót goláileyó, kintu yián zasé fissá uçíbar zoriya Min Aung Hlaing zasé basibólla, Arkanoré zasé Bormar bútore dóri rakibólla, Ruáingaré yus goríyore zasé, Ruáingaré hók dibou hoi, Ruáingaré giya dibou hoi, bekkún gorí baade lastot hoibóu de ki tuáñra eçiyar no, tuáñraré énte militerir mazé, tuáñra añára decór mazé asó hísafe, tuáñraré militerir mazé luwa gílle, híin kintu no, lastot munafekor fuaye híyan elan dibou. Toi hoitó sailé, baiththá mazé hoitó sailé, iín zasé añára dhali yus goródde politiks, mani e loi zasé zehón órer, toi Ruáingaré zasé zaga dahá dibolla, Ruáingaré muúntu dibolla zasé militeri, mani militeri hókumote palan yián goijjé dé. Onorattú yián buzá foribó. Militeri bazot dóni añára góliyum. Militeri bazot dóni añára bonibólla fura Ruáinga toiyar. Yían añár monor mazé dur acá asé. Yían añár acá hoódde. Hondila, ziín IDP kemor mazé Saitwin mazé, ziín Ruáinga musolman ókkol kemor mazé asé, hítararé zar zar górot are taré diya foribó, ítarar dhéntua ókkuare, ítarar national ID, hítarar fottikkán hók bekkún Bormar militarittún diya foribó, full security loiyóre. Ar sára duniyar mazé elan diya foribó hondila, ar Ruáingar hotár, Ruáingar za, yían Ruáingar fura duniyar laingottú zasé, elan diya foribó. Toi añára Min Aung Hlaingoré añára biccác zaiyum dé. Añára ziín 10 lak, 10, 20 lak óre Bangladecór mazé duk fair, hítararé zasé Arkanor mazé sóiyi salamotor sáte Añár hotá óile eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añára mal singi jidin añára de. Añára re, Arkan Ruáingga. Abar video bana zaibo. E koumor goddar uttor fua italla onora video yíanolla wait goriba buli añí aca gorir. Mawdua ma nebe ke nemre zonggo. O nebe ke ene ma olai taga. Ma olai taro ye yese yoma mongro. Ene Bangli di za nebe ke nemre zonggo thochui lakhare. Nemre zonggo thochui lakhare ene. Ene Bangli nebe ke lene ke aphuesi thigo. Phuesi thigo nebe ke. Aduro nemre zonggo maro nebe ke AS nebe ke di kalati ye nebe ke. Aphuesi thigo. Ya duro kalaga nebe wangzai re sobi ke.